Pulono hambai kaitono teinoro khanawai tongjanai takukde bukuksungno ani khani hamjakmani tei chibaya pharo. Faidike chungtini ke nalayana kothoma kaham eba ke preaching omono tei sibai sukrubui wansuklayana tei sawimalayana. Omono saimana sikang pila chung saimalayana preaching obo tamo eba ke bahai chung omono tei saimalayana. Mark 16:15-16 sawo bo borokno hayini saka thangdi sungsar gonangui bebak borokni thani kothoma kaham piridi poito khlai baptisma ngnai borok bose mathangjaknai. Poito klaya borok bo mazar berjaknai khajani takukte bukuksong nini o kothoma kaham bai eba ke nini o kok bai eba ke nini o nukmani bisingtwi ke borok poito khlai sumsokni khaki philo hake nung saimani khaki phil mani bini je mathangjakmani aboni manthai nung maya tonglak nung aboni price manai no manai aboni bagai sungno kaitoro sungsaro kothoma kaham pinani bagai riro hoka hake omo saboni samung tabuk nini ania de Faidike sung biang tike eba ke bahake kothoma kaham no piriman nailayana sung pula nailaynai shiring kok pirmung silent preaching sung khanao je baksa baksani kuktui kaitune sinia phano borok kaham te ador borom na korang rok tongo nai hayade hake sung kaitune sininai rok te saimanai rok kaitor sama hake tongbi tongke chini otom mungno nugui sabase kaituni mungno lobi oi tongi manai elambago sijak tongo mathai kothoma kaham pasni sulo omotui keno borokni thani norokni jati ma chungthai hake norok samung kaham khlaimano nugui borok chukna hawo norokni phano malobana nung ang kaituni phola bai teidul jagani tongkhe tomung samung kaham bai te kaituni mung lobjana teikhe tongi tongkhe chini otomung bai kaituni kothoma kaham pirjak lagte omo haikeno kaituni mung kotorung nai tei kaituni kothoma kaham pirjak nai khajani takukte bukuksong phaidi kaituni phola bai chungtui duljagui chini otomung samung bai kaituni kothoma kaham noma pirnai abono hono siring kok pirmung elambak bomono sawo jung borokni bisingo jati mangnai samung kaham khlaimano nugui borok chukna hawo chini phano malobnai chini otomung samung bai phaidike mosunungthung kaitonok jotono hamari khlaitung